Dai, dai! Dai, raga, dai! Ndemo. Dai, dai! Via, pelosa. Xe stà masa cativo. O ghe dai ora che te dago tre a partita, parché no pol esare la Brand new whip just hopped in. I got options. I can pass that bitch like Stockton. Just joshing. I'm spending this money on like my body got rid of them toxins. Voice in the top 10. Perché ga fato cusì? Da che parte? Ma va a ficiar el caso! Impresionante, impresionante, impresionante. Ma tipo, cosa vao a dirghe? Cosa vao a dirghe? O xe falo, no ti ghe disi gnente. No parlar. Ma perché non si fischia? Perché non si fischia? Ah, guarda, non è possibile. Simone! Simone! No, va ben, sta fora, ma segna due, dopo saleta. Vai. Bella. Dai, dai. arbitri, sì. Tuti e due.